morning, kadokave aphanta. Nanglitum keso aphan chinghon ma? Nanglitum keso aphan chinghonhe ma? Nanglitum keso aphan ningdukde ma? Sitame inut amonit gari pen accident lo, ahi ring tangrak, medical along inutvet si do lapen akorte a-ik atum ta chihumri un-e. Ave tang aphanta kachethan te. Lasi ningduklo. Komane aning kemesen abangphu rapdun nangji pusi neli ahin pen S Inghi channel pen lamthe mate ningjelo. Karbi kachinghon angthek chepaklangtha. Neli a video thihek pen nangvanpilo, lang-iktha nanglitum. Majok ta nanglang bang oi ma? Oi ma. Majok ta nang bang bang oi lo? Nangbikok te nangbikok le? Bang na, na. Sang nanglitum adon arap ta nanglang bang oi? Nanglang bang oi se ula? Bang na. Lasi nanglitum laso video thekpon longlo. Dak kopilo nanglitum kamunthi dam nangji ke? Ining dukde seta ining duk meme, jinso seta jinso meme. Alamthe daklo nangvangjoi. Amen Sarthe Timung, alangli keso abangphu ba. Lasi ilitum paprapjin pen langdam nangji, jinso nangji. Lasi point number 2 along damthu nang. Point number 2 along vangthu pen nanglitum nathu arve jang ma? Nanglitum nathu arni so ma? Nanglitum nathu jongsi arve jang te nelitum nathu ta arve janglo. Nanglitum nathu langthe ma? Nelitum nathu ta langthe. Lason thakthak si East West all anta lang kethe chimit mepin an. Lasi laso video lang-ik dera nanglitum. Kardom arni kethe lang kethe Hanse Rong. Non Baithalangso Karbi Langpi aroi theklonglo bo jo. Kadokave ta lang kethe lang o jo. Lang abatlo Hanse Rong pirthe kanglumpo jo. Jo. Dolong song mesi li jo. Dolong song pen dong jo lang o. Jo. Lasi nanglitum thekpon longlo. Lason thakthak si arve kejang chimit mepin an. East West punon, konane konane ajagat ke lang kanglum, hem kaheno dopiklo. Chuki damtang ason, 2023-24 ason ta lang kanglum pen penang an apran kedam ta dolo. Lason thakthak si 2025 mate 30, 29 pen arve kejang 30 an. Chimit mepin lang kethe. Ahi ring tangrak. Nanglitum thekpon longlo ke. Ningduk meme. Anta arve han khang ne bang ta apor te jangpo. Lahelo alamthe abang ke. Lasi damthu philo na. Ingdeng kethom along kevangthuji pu alamthe abang ke Wilson Inghi mate Karbi Funny CIF. Alangli ke video kebonai aphan mantu ta ningha sita komane a balloon mane abra chingchoi mesenpo. Pa-an jongsi nang arloso kari pulote nangli doctor hem damla nang chelogam choknon. Nangli pa-an jongsi aphu ave pulote nang methang nang ong alongsi damla sangtar chepaklo damlo nang ong hidum chok kangtung ba. Nang kiputot kali, nang video kabonai sapso chelongle chesi neli nangpu. Netong kethan tap ma, mate netong birta kechobai la methan ma? Pader ripin pen la-ik chomo video. Lasi lason thakthak si nanglitum thekpon longlo. S Inghi channel abirta ke kichat alam kethan chobai be lapen meklang chekeng ke pete vandet titi. Lahelo ya. Ning dokde video pete paklang chatlo, than chatlo. Nanglitum ne munthi pondet non. Neliphan kali, nanglitum le monthi pondenon. Lasi kejutsi angdeng along abangke, kejutsi angdeng a-video along abangke vangthu pu ke inut arloso reel kabonai ingtanghek akop kethe pen chelonle pin an. Chelonle pin an. Chelonle pin an lapen langno dak an. Akop the-ek an he. Chelonle pin an. Mate lang-ik chom laso video ta. Theklonglo, alangli hijira kekan ateng. Alangli akop kethe pen nangkop chepabetha la-an le nangpini no, nangkrom chepabetha la-an le nangkan no. Therak meme, ingring meme, mek charang krak ave, arloso atum lason helo ma. Nanglitum muthi tha, kosonlo nanglitum pu. So guys, lasi pini abirta balan chalo, nanglitum langme samtek like comment pitha lapen chokche leledet pen nephan pakeng batha. Klan lam than si, birta ington kol kardom.